30 август 2020 год ду-кх вайн. Воскресенье. Шелара больница ю хӀара. Цхьаъ, ши, кхоъ, йиъ, пхи машен свободный ю. Пять, шесть, семь, восемь скорый. Иштта свободный ю-кх. АллахӀ могашалла массарна. И машенаш свободна йолуш, лоьраш а свободна болуш, АллахӀ Дала могашалла массо а бусалбачу нахана. Иштта паргӀат ду тахана кхузахь.